sem við ætlum að segja heitir Lagarfljótsormurinn. Einu sinni fyrir langa lengu var kona og dóttir. Konan gaf dóttur sinni gullhring og spurði dótturinn hvernig hún gæti mót nýst, hvernig gulli gæti nýst henni best. Móðurinnar sagði henni að setja gullhringin í öskju ásamt lyngormi. Hún gerði það. Nokkrum dögum seinna fór hún að athuga með gullið. Hún sá þá að askjan var farin að gliðna verulega. Hún opnaði öskjuna og sá hvað ormurinn var orðinn gríðarlega stór. Henni brá svo mikið að hún kastaði hún í fljótið. Eftir langan tíma voru fólksbúarnir farnir að hafa alvarlegar áhyggjur af orminum, að hann var orðinn svo stór og var farin að spúa eitri og var farin að drepa fólki í bænum. Og þá voru finna tveir til að bjarga málunum og þeir stukk onni vatni og ætlaði að gera einhver smá hetjur af sér og drepa það bara. En ekkert gekk og við komum aftur upp og sagði að við ofurefni væri að eiga og ekki væri hægt að stúta ormanum nýja ná gullinu. Þeir sögðu að ormanir væru tveir og annar væri mikil verra en hinn. Þeir tóku þá til þeirra ráða að binda þá niður. Þau battu þá niður svo þau gátu hvorki skaðað með drepinu lengur. Krippa þeirra sást þó stundum skjótast upp úr vatnum og var talið að þá yrði grasprestur í landinu. Presturinn ákvaði að kanna hvort að ormandi leyndust þar ennþá og sigldi yfir staðinn þar sem talið var að ormandir bæri upp á bundnir niður. En hann tók eftir niður.